How do you talk about yourself after death? How can I imagine being reborn? Here, where even darkness is absence. Where speaking I remain only in the shadow of my voice. Where duration dissolves into an instant. Existing only in the repose of a mechanical voice. Speaking alone in the opacity of darkness. Prisoner in the absence of time. I no longer demand anything from my memories. Was I wrong to do what I did? ¿Cómo se habla de uno mismo después de la muerte? ¿Cómo imaginar renacer? Aquí, donde incluso la oscuridad es ausencia. Donde hablando solo permanezco en la sombra de mi voz. Donde la duración se disuelve en un instante. Existiendo solo en el reposo de una voz mecánica. Hablando solo en la opacidad de la oscuridad. Prisionero en la ausencia del tiempo. Ya no exijo nada a mis recuerdos. ¿Me equivoqué al hacer lo que hice? Come si parla di sé dopo la morte? Come posso immaginare di rinascere? Qui, dove anche il buio è assenza. Dove parlando rimango solo nell'ombra della mia voce. Dove la durata si dissolve in un istante. Esistendo solo nel riposo di una voce meccanica. Parlando da solo nell'opacità dell'oscurità. Prigioniero dell'assenza di tempo. Non pretendo più nulla dai miei ricordi. Ho sbagliato a fare ciò che ho fatto. Wie kann man nach seinem Tod über sich selbst sprechen? Wie könnte ich mir vorstellen, wiedergeboren zu werden? Hier, wo selbst das Schwarz eine Abwesenheit ist. Wo sprechend ich nur im Schatten meiner Stimme verbleibe. Wo die Dauer sich in einen Augenblick auflöst. Nur noch in der Ruhe einer mechanischen Stimme existierend. Allein sprechend in der Undurchsichtigkeit der Finsternis. Gefangen in der Abwesenheit der Zeit. Ich verlange nichts mehr von meinen Erinnerungen. War es falsch zu tun, was ich getan habe? Πως μιλάτε για τον εαυτό σας μετά το θάνατο, πως μπορώ να φανταστώ ότι θα ξαναγεννηθώ, εδώ, όπου ακόμα και το σκοτάδι είναι απουσία. Όπου μιλώντας παραμένω μόνο στη στά της φωνής μου. Όπου η διάρκεια διαλύεται σε μια στιγμή. Υπάρχω μόνο στην ηρεμία μιας μηχανικής φωνής. Μιλώντας μόνο στην αδιαφάνεια του σκοταδιού. Φυλακισμένος στην απουσία του χρόνου. Δεν απαιτώ πια τίποτα από τις αναμνήσεις μου. Έκανα λάθος που έκανα αυτό που έκανα. Hvordan taler man om sig selv efter døden? Hvordan kan jeg forestille mig at blive genfødt? Her, hvor selv mørket er fravær. Hvor jeg, når jeg taler, kun forbliver i skyggen af min stemme. Hvor varighed opløses i et øjeblik. Hvor jeg kun eksisterer i en mekanisk stemmes hvile. Taler alene i mørkets uigennemsigtighed. Fanget i fraværet af tid. Jeg kræver ikke længere.